Online Manipuri numidangi pau mi ing tabiriba pumnamak puthoi laisrumna khurumjari ahanbada maroiba pau Koutrukta drone attack Chatharakhiba Adugi case Nia Da Sinnakhre Lamdam asida thokliba tha tara taruk faraklaba kangluf ani gi lan manungda kuki khulai paiba singna drone amadi bomb kapsinduna landarakpagi thodokta nupi ama sikhibaga loinana miyoi taraga mathoina so apan nanghankibagi case adu National Investigation Agency Nia Da Sinnakhre hairi Policy na hai September thagi ahobu sarukta kuki narco terrorist singna Imphal West District ki manung chanba Koutrukta dangban amadi sanjam chirangi mafam singda Chatharakhiba attack aduga mari leinana documents sing adu Nia Da Sinnakhre Manipur Police Department da hairakiba laikre hairi loinana state lenga ki maikai dagi su case adu Nia na mapung fana thijinbi na bakhangan ki basu laikre hairi Nia na case adu pai ki baga loinana special court Nia gi maikai dagi su Manipur Police Department da case adu gi mari leina bache sangsing case diary amadi fagalakhiba polam sing pikhalang na bakhangan kre hairi makha tarakpa update asidi editorial kalam ukangla pau dagi lokotjarake ngamkhai gi sambal khabada Yonglei Melei Naib thausi Chatharakpa India government na Indo-Myanmar border gi ngamkhai gi sambal khabagi thabak chathariba asida politics sanaroidabani Central government na ngamkhai gi sambal khabagi thabak lupa crore kunthraga mathoi changna kilometer 1494 changna khagani haina lauthokhibaga iroinana thabak paikhatpa haukrabani Manipur gi more area da kilometer 10 rongi ngamkhai gi sambal khaba loikre loinana makhata na kilometer 10 sangna Manipur ga tainabada sambal khabagi thabak chathari India amadi Myanmar ngamkhai gi area da chatnaramba free movement regime FMR su chana hankhidravani free movement regime asi haukiba chahi 2018 dagi chanaba haukrabani adubu Union Home Minister Amit Shah na housing Manipur da tholiba irang asigi matang da chang naina security gi fibam yengsinbaga iroinana mathau taba thabak sing lokhatkani haibagi wafam lairibani adubu ngamkhai sambal khabagi thabak chathariba asigi matangda kuki singna namna khundaba mafam singdadi ngamkhai gi sambal khabagi thabak sing lepnaba central government na wareb lawkhre haiba wafam ama news 18 na Delhi dagi report tawrakiba asina Manipur gi miyamda khoisaunaba pohaliba asigi nungi oiba maram kari leibagino central government na illegal migrant chin kuki narco terrorist singna logi wangmada ngamkhai lansil laktuna Manipur miyam gi mathakta landariba asigi matangda kuki singna namna taba mafam singda ngamkhai gi sambal khaba lepkhini haiba firep asimakti illegal migrant chin kuki jo sing changhal lakna bagi thong hangbani lawi pawgi likhun singna phongdorakpa wafam gi reporta India amasung Myanmar ga lona ba atai mafam singda ngamkhai gi sambal khaba gi thabak chatharabasu kuki singna khundaba mafam gi oina kona sambal khana ba home minister gi makok thongba official singi mifamda warep lawkhre awang ba thaki official amana hai housing ngamkhai gi sambal khaba gi thabak chathariba si naga singna taba mafam singda miyeng thamduna hana loisingani free movement regime da akai belai haina kuki loop singna yadabadagi kuki singna khundaba mafam singda ngamkhai gi sambal khadabagi firep lawkiba sidagi khangba ngamlibadi India government amadi illegal migrant chin kuki jo anigi marakta political gi oiba aronba mari ama laire haibasini India government na Indo-Myanmar border ngamkhai gi sambal khanaba amadi free movement regime lawthoknaba tharang lokhatpa matamda Mizoram government amadi kuki kangloki miyoi singna akanba mawongda yaningdaba phongdokpa laikhrabani illegal migrant chin kuki jogi community singna afaba makhagi lan gi khusu khulai paiduna India gi ngamkhai lana changsil lakpada ngamkhai ngakliba Indian Security Force singna khangsin usinadana free da thajilaktuna Manipur gi apunba saktam thugairaga kuki gi tongan balaiba ama semnaba landarakhibani masiga iroinana India gi akhanaba Security Force amana landarakhiba kuki terrorist singi michangda phongna amadi lonna michang changbagi wathokna maram oiraga Manipur gi apunba saktam ngak seliba yellow mi mitei miyamna khoisaunabadagi adugumba akhannaba force adu Manipur gi lawthoknaba kholaw lawrakhibani miyam gi kholaw lai isor gi kholaw ni haibagumna state lenga ki maikai dagi central government da pressure pibadagi force adu state asidagi lawthoklaga CRPF na mahut sinba horakhibani adubu central government gi maikai dagi hojik tholiba irang asigi waroisin puraknaba akanba mawongda hotnari haina thajaba piba leirabasu madugi onna tainabagi ngamkhai gi sambal khabagi thabak chathariba asida kuki singna khundaba mafam sing sambal khaba lepkhini hairakliba asi mitei amasung naga miyamgi aningba amasung apambagi mayokta chathaba amadi chin kuki jo narco terrorist singi michangda lei haibagi afongba khudam adu uthorakhibani India government na Manipur gi miyamda Yonglei Melei Naib amadi akhaba miyengna yengbagi thawong chathariba makhai wathok asigi warosin purakpa ngamkhiroi central government amadi foreign terrorist singa lawtuna duna Manipur gi apunba saktam thugainaba hotnaba kaidongaida mai pakpa ngamdabaga loinana India gi apunba saktamda kairaknabagi achauba mahi laknabagi maram oirakpa yabagi chingnaba leitaba natte makha tarakpa update da JDU dagi MLA 5 gi mathakta tharakhiba disqualification case ki hearing asi Chatharakre
Janata Dal United JDU MLA oina mai paklaba tungda BJP da join taukiba MLA manga gi mathakta tharakhiba disqualification case ngasi Manipur Legislative Assembly gi Speaker Tribunal ahanbo oina hearing chathakre mathangi hearing na chayol mari gi matong da chatharagani ngasi hearing chathakiba disqualification case ki MLA manga adudi Thangmaiban AC gi MLA Kumuk Chamjoy Kishan Tipaimuk AC gi MLA Ngursanung Sanate Jiribam AC gi MLA MD Asauddin Wangkai AC gi MLA Thangjam Arun Kumar amadi Churchandpur AC gi MLA LM Khauteni haribe MLA manga asina constitution gi wangmada party amadi MLA oina mai paklaba tungda party amada chongsin khibagi damak Manipur Pradesh Congress Committee gi Vice President Hareshwar Goswami na ing 2022 gi October 24 da Speaker Tribunal da disqualification petition ama file tawkibani petition tharakpagi matung inna Case asi ahanba oina ngasi Speaker na chair lauduna Speaker Tribunal da hearing tawkibani hiram asigi matangda petitioner gi counsel oriba advocate Bhupendra Ningombam na Supreme Court ki ruling matung innadi disqualification case asi petition tarakpa numitagi hauraga tha ahum gi manungda paihatkadabani adubu Manipur gi JDU MLA manga gi case asi matam thenglabasu thengna Speaker gi Tribunal da thabak lokhatpa horakpa si taramna oi haina phongdorakhi